Mezo an vet Pierre, meus c'hoar bloaz warn-ugent, mezo deus Breizh, war zu Concarneau, et très gant vet bezañ resis. Echuet meus ma studioù tisavour ur bloazo, bremañ, mezo dilabour vet ar poent, mezo skigner evit sal an auditorium amañ. Enfin, mezo bet a rog ar bloavedioù paset NMJC. Ah, setu, chikour a ran an technicien. Vid chikour an ean da lakad ar zon hag ar videoioù hag vid ma tremen fe pep tra mat, quoi. Ya baoe dilun bremañ eskignan daou film a da eul. Setu, an man mont vont da skigner an eil ini a ben nebeut. A oza, ur skignadenn, ur film, e just bezañ sur ne vo ket gwelet gant are zo bar ar zal, ne vo ket gwelet ar pezh e gwelom ni. Boazont gant an urzhiaterez, a tout gant ar zont tampezant, mestra amañ bezo traoù meus ket jammez implijet. Da c'houde meus ket c'hant tamm ebet dont da vezañ skigner pe labourat en ur sinema, enfin vid ar poent meus ket c'hant, ma tres da c'houde. Setu.